Bible chun Pathien chu mi kang bohmang mei a nih a ti a. Chuong ang hrimin Thlarau Inthieng chu mei angin a hung insem dar bawk a. Manipur simthlanga Chanchin Ṭha hung lutna kum 100 lawmna dinga program poimaw tak pakhat chu Gospel Meiser hi a nih. Chuongchun Sap tlangval Watkin R. Roberts chu Sap rama inthoka hungin Mizoram Presbyterian Kohran fe thlengin Manipur-a a hung lut a nih a. Chuong ang tak chun Chanchin Ṭha Meiser khawm chu Mizoram Presbyterian Kohrana inthoka va la sawngin Manipur lutpui dinga buotsai a nih. Hi taka hin Chanchin Ṭha chu kan zapui si naw a, tukhawm a awihai po ta dinga sandamna dinga Pathien thilthawtheina a nih ti suklangna dinga Chanchin Ṭha Meiser hi lak a nih a. Chu khela chun ei rama hin Nazareth Isu a fe a nih ti suklangna ding dam le Chanchin Ṭha kum 100 ei lawmna hin Thlarau Meiser chu hung chawk thar nawk sienla, ei ram hi kang thar sienla ti beiseina leiin ṭhalai pawlin hi Gospel Meiser hi la dingin an inbuotsai a nih. Chu Chanchin Ṭha Meiser chu la dingin Churachandpur-a inthokin Independent Church of India hotu lienhai, Reverend Dr. J.L. Songate, Executive Secretary le Upa Dr. H.L. Liensang, Vice Moderator le Reverend H.B. Hluothang, Secretary Education le ṭhalai tieng panga Reverend Zothanghriem, Youth Coordinator, Pu L. Hmingsang Zote, Central KTP Secretary le Reverend H.P. Runremthang, Promotional Secretary, Gospel Centenary Celebration hai baka Aizawl-a Reverend Lalramlawm Inbun, DS le Presbytery Chairman Upa H. Thanglhira hai le kohran mipui ṭhalai ṭhuoitu tam tak hai Synod Conference Hall-a Gospel Centenary Meiser la sawng dingin fe khawm a nih a. Synod tieng ṭhuoituhai khawm nasa takin an lo inbuotsai a. Chanchin Ṭha Meiser pek suokna ding hmun, Sap tlangval inthla suokna hmun ngei lo zawng suokin Synod Conference Centre chu an lo thlang a. Chuongchun January ni 6, kum 2010 khuo hung var chun zan dar 8-a Chanchin Ṭha Meiser inpek sawngna hmun hun ser poimaw tak chu Synod Conference Hall-a hmang a nih. Mizoram Presbyterian Kohran Synod aiawhin ICI Kohran hruaitute leh member zawng zawngte chibai ka buk bawk a che u. Arona leh a fapate hnenah, "Hei hi halral thilhlan dan tur chu a nih. Halral thilhlan chu maicham chunga a halna chun zankhuain a tuk thlengin a awm ang a. Tin, maichama mei chu a nung reng tur a nih. Tin, puithiam chuan a puan zaisin silhfen a inbel ang a, a tisa khuh nan a puan zaisin kekawr a ha ang a. Tin, maichama halral thilhlan kang bakte chu a la ang a, maicham sirah a dah tur a nih. Tin, a silhfen chu a hlip ang a, silhfen dang a inbel ang a, a vakte chu daipawn lam hmun faiah a kalpui tur a nih. Tin, maicham chunga mei chu tihnun reng a ni ang a, a mit tur a ni lo. Tin, maicham chunga mei chu tihnun reng a ni ang a, a mit tur a ni lo. Tin, puithiam chuan tuk tin thing a tuah ang a, halral thilhlan chu a dah fel ang a, chutah chuan remna thilhlante thau chu a hal tur a nih. Maichama mei a nung reng ang a, a mit tur a ni lo." A thu kan chhiar hi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hmaa puonin i ṭawngṭai ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian, zaninah hian program kan hman ngai loh, program danglam tak hmang thei turin khawngaihna hun ṭha min siam sak hi kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Manipur lama kan kohran, ICI kohran ten Chanchin Ṭha an dawn aṭanga kum 100-na an lo thleng dawn ta a. Chu Chanchin Ṭha chu tisa thil mai ni lovin thlarau lam nunna a nih avangin a ropui a. Chu mi avang tak chuan an thei ang tawka ropui a lawm turin an inbuatsaih a ni. Helai hmun aṭang hian an missionary te lo chhuakin Chanchin Ṭha hriltu hmasa Ei hmun aṭanga an chhuah avangin zaninah hian a bul ṭan nan helai hian lo kal khawmin, keini helai Mizoram Presbyterian Kohhran mi leh sate, hruaitute leh ICI Kohhran Manipur-a mi leh Mizoram chhunga mite, Gospel Centenary hmang hian nangin min hruai khawm a. Chanchin Ṭha vanga hruai khawma kan awm hi ropui kan ti a, lawmthu kan sawi nawn leh e. A inṭan dawn chauh a, Manipur lam thlenga kal tur, a hmuna program lian zawk te la hman zel tur a nih avangin, chung hunah pawh chuan nangin hruaiin awmpui la, i ropuina tur leh kohhran dangte nena inpumkhatna hawi zawnga program an hman zel theihna turin an hma hruai sak ang che. Engkim i kutah kan hlan a, i ropuina turin heng hi kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Upa Dr. H. L. Liansang, Vice Moderator, ICI hnenah he meichher hi Pathian ropuina turin ka hlan e. Amen. Gospel Mizoram aṭanga kan dawn, thim aṭanga enga min ṭhuaitu, van khuola tuia min siamtu, he Chanchin Ṭha entirna Gospel meichher hi Independent Church of India aiawin lawm takin ka dawng a, Lalpan ropuina chang se. Hallelujah. Thu dang kan sawi hmain Pathien thu chhiar nan hun nei phawt ila ka duh a. Luka bung 1 chang 78 leh 79. An sualte ngaihdam nan a mite hnena chhandamna thu hriattir turin, chumi avang chuan chunglam aṭangin ni chhuakin min rawn tlawh ang. Thim zinga leh thihna hima ṭhute en tur leh thlamuanna kawnga kan ke pentir turin a ti a. Zanin hian lawmthu sawina tur tam tak awm mah se, kan hun a tawi avangin point li chauh ka han sawi ang a. Pakhatna chuan kan Pathian chungnung ber hnenah a ni. Kan Bible chang chhiar tak ang khan kan Pathian khawngaihna chuan kan damna turin a fapa mal neih chhun min pe a. Chuvangin thim zinga ṭhute tan enna ropui tak a rawn thleng ta a ni. Lalpa Pathian chauh ropui rawh se. Pahnihna chuan Watkin Robert Roberts, sap tlangvala leh a chhungte hnenah lawmthu kan sawi a ni. Ani hi Manipur South-a chanchin ṭha hril tura Pathian bel ruat a lo ni a. Senvon-a chanchin ṭha hril tura a kal dawn khan kal lo tura thlemna a tawk a. Mahse, Senvon lal Kamkhawlun-an a kona chu Macedonia kona ni ngeiin a hria. Chuvangin nunna pawh chan ngam khawpin Senvon a pan a. Hrehawm tam tak tuarin February ni 5, 1910 khan chanchin ṭha a rawn thlen ta a ni. Pathumna tan chuan Presbyterian Kohhran, Mizoram Synod hnenah lawmthu ka sawi a ni. He Kohhran kaltlanga sap tlangvala kha lo kal a ni a, ama thu ringawta lo kal mai a ni lo va. Awmze nei taka ṭawngṭaina inthlah chhuah ngat a ni a, chuvangin Presbyterian Kohhran hi kan nu leh pa in ni tak meuh va. Tun hma hun chauh ni lo, tun hunah pawh hian kan nu leh pa in nih zia hi in ti lang thiam em em a ni. Hei tunah pawh Gospel Torch la chhawng turin kan lo kal a, engkim min ti fel sak vek a, program te siamin Gospel Torch te min han pe chhawng hi kan lawm em em a ni. Palina tan chuan Mission Veng Kohhran an pastor leh ṭhalaite hnenah lawmthu ka sawi a ni. Physical arrangement engkim min tihsak vek a, thingpui ruai thlengin min buatsaih sak a, in chungah kan lawm em em a ni. A tawpna atan he kan program hman zawh procession-a tel ve nghal tur leh February ni 4 aṭanga ni 7 2010-a siam a kan lawmna tura hian lo tel ve ngei turin in vaiin kan sawm a cheu a nih. Chutah chuan tuna kan Senior Executive Secretary Reverend Vanlalzuata pawh hi speaker pakhat a rawn ni ve dawn a nih. In zavai chungah ka lawm e. Lalpa'n lawmthu kan sawi e. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh ṭhatna te, Pa Pathian engkim titheia hmangaihna te, tinungtu Thlarau Thianghlim thlamuanna leh awmpuina duhawm tak chu khawvel ram tina amah ngaitute leh zanina lo pungkhawm zawng zawngte hnenah hian tunah leh chatuanin awm reng rawh se. Amen. Chanchin Ṭha meiser laklutna hun ser program chu hmang zo a ni charin, tuolzawla Chanchin Ṭha chu lawmin, ei lungril suol ngaw thim hnuoia van hringna chin phum hi par ding le ra ngei dinga enkawl dingin thupek ei nih ti sakin, Chanchin Ṭha meiser chu a sukchawktu ding mawphurna latu a inngaiin, lawm le mitthli luongin inpakna hla sak a ni a. Chu hmuna inthoka Aizawl khawpui sunga mi tam takin meiser sita lam hraw a nih. Lamsir tina mipuihaiin lo support-in Chanchin Ṭha meiser chu lo lawmin, khawpui sunga Chanchin Ṭha meiser chu inzapui loin Hallelujah tia khekin, ke a lawnin tennis court chen ke a fe a ni a. Chutaka inthoka motor-a inphurin Ramhlun Sports Complex ICI biekina lutpui a nih. Hi Chanchin Ṭha meiser lakna hin traffic police-haiin lampui mi lo inthiel pei peiin, inza takin mipui hma le hnunga lampui an lo siem rel a. Lawm um em em, Pathien sinthaw ropui taka tlunga tukhawm lam hraw lai hin inlawn buoi khawm hmu ding an um naw a nih. In sawng chunga inthok dam, hla taka inthok dam khawmin Hallelujah tiin an lo zawm a. Aizawl khawpui sunga chun Nazareth Isu a fe a nih ti naw thei naw, thlarau meiser chu nasa takin a kang ṭan nghal a nih. Chuongchun Vice Moderator Upa Dr. H.L. Liensangin Chanchin Ṭha meiser a lak sawng chu Aizawl ICI biekina Presbytery Chairman Upa H. Thanghlirin a lak sawng a. A zana chun ṭhalai ruolhaiin Chanchin Ṭha meiser chu lawmin zan khawvarin inpakna saka, hla saka, lam khawvarin hun an hmang a nih. Lalṭhungpha inṭhung beramte kuoma chun ropuinahai, chawimawinahai chatuanin khum ber um sien la. Amen. Vawiina Chanchin Ṭha leia hi taka hung khawmtu pohai kuoma le ringna ei sunghai, hmun tin ram tina umhai kuoma chun ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien hmangaina, Thlarau Thienghlim ṭhuoina le chengchengna ni kum tak chu a thar pei suklangin um raw se. Amen. A zinga chun hi Chanchin Ṭha meiser hi fepui dingin mi tam tak an insiem a. Pu Rochuthang khawmin Chanchin Ṭha meiser phurna dingin a motor a hung thaw a. Health Minister Pu Lalrinliana Sailoin a motor pakhat a hung thaw bawk a. Pu Chawngtinthanga, Parliamentary Secretary-in a motor pakhat hung thaw vein, Pu Malsawm Darngawnin motor pakhat a hung tum bawk a. Chu bakah official motor dang danghai le inzuiin, kohran ṭhuoitu mi poimaw tam takhai le Phuaibuang tieng sap tlangvalin Chanchin Ṭha Aizawla inthawka a lo phurna lampui a thei chin hrawin Khawlien tieng panpui a nih. Chuongchun Phuaibuang lampuia lam khuo tina chun Chanchin Ṭha meiser hi an lo lawm a, TV-a hai an lo en tak hnung a ni lei khan meiser chu an lo lawm em em a, mipuihaiin zan tieng inthim ding tawmin Phuaibuang tlungpui a ni a. Khawsung lut a ni char chun lam ṭhuom tinahai dam lo khekin Chanchin Ṭha meiser lawmin Hallelujah an lo vawr a nih. Lalpa chu hmu phak naw inla khawm a gospel inentirna meiser chu Chanchin Ṭha ngai mi tam takin lawm lutna an lo nei a. Biekin compound-a chun kohran upahai uniform hakin gospel meiser an lo tuok a. Lam sir khing tieng khing tienga kohran member-haiin meiser si tel thei ding chawiin an lo intlar a. Chanchin Ṭha meiser zawnna dingin cross lem ngei siemin a zawnna an lo siem a. Chu chu hang hmu chun mitthli hi tla naw thei naw nih. Chu meiserin a tlungna china chun Pathien Thlarau sinthaw tlung peia ṭap pumin hi meiser hi an inpek sawng a nih. Phuaibuang biekin hang lut lem chun kohran ṭhuoitu dang danghai le member dang danghai khawm biekin sipin an lo inrem a. Chutaka inpakna hla hang sak chun Lalpa Thlarau sinthaw hung tlung nghal a, mi tam tak an tlu zung zung a, malsawmna ropui tak chawm le chilin a hung tlung a nih. Zan dar 8 vel chen hun hmang a ni hnungin Khawlien tieng panga Chanchin Ṭha meiser chu fepui nawk a ni a. Motor pali hire sain an lo sie a, ṭhalai 100 ruolin an hung zui nawk ta a. Khawlien khawsunga chun zan tieng bu fak khawpa inthawkin zan dar 9 chanve chen mipui an lo intlar a, lam sir dungzuia mei khawm sukvar nuom loin gospel meiserin Khawlien khawsung a lut hma chun tukhawm meiser suklang ngam loin an lo um a. Phingṭam dangchar khawm dawn loin, rinum khawm poi ti loin, zan khawdei hnuoia an lo nghak a nih. Chuongchun Upa H. Thanghlira, Aizawl District Presbytery Chairman-in Tuivai District Presbytery Chairman Upa K.T. Buongpui kuta gospel meiser chu inhlanin, kohran upahaiin an uniform hakin a zawnna an lo siem a. Chanchin Ṭha meiser chu lak lut a ni charin mipuihai meiser inpas sawngin Hallelujah an ti an khek chel chul a, Lalpa malsawmna ropui tak a hung tlung. Tu kohran kha kohran ti loin an lo intlar a. Khawpui sung fangpui a ni a. Lalpa chawimawiin hlim taka khek peiin ICI biekina lawm lut a nih. Khawlien khawsung Chanchin Ṭha meiserin a hung sir ta. Lalpa inpakin um raw se. Hallelujah. Lalpa. Biekin lak lut a ni charin ṭhalai pawlhai hla pawl lo inremsain Hallelujah chorus an hang sak chun mi a hne em em a, malsawmna hung tlung a, inpakna hla an hang sak lem chun chu chu Thlarau malsawmna hung tlungin an tlu pheng phung a, Lalpan a mihai hung kan a, Thlarau meisel a hung sukhring a nih. February ni 8 a hung ni chun, Khawliena inthoka ṭhalai tam takin Chanchin Ṭha Meiser chun zui sawng nawk a, zaruolin Manipur panpui a ni ta a le, iengtik khawtika ke a lawn ta ngai lohai khawmin, hrânghluihai suol hnung suiin, Gospel Meiser chu invak vaipuiin, khawlum hnuoia lam hrawiin meiser chu chawi pei a ni a. Tuivai District aiawin Pastor Thangchawivelin meiser chu chawiin Parvachawm tieng panpui a nih. Sap tlangvalin ke a a lo hrawna hmun ngei chun Chanchin Ṭha Meiser chu fepui a nih. Chul ram paw chu el, rawl kar le lam suk lam tung lam rinum khawm kha ni sien la, ṭhalaihaiin rinum an ti thei chuong nawh. Isu Krista hniek hnung zuina an ngai a, sap tlangvalin ke ngeia Chanchin Ṭha a lo invak vaipuina a ni ti hre zingin, rinum pawisa lovin ke ngeiin Chanchin Ṭha Meiser hi an zui ve a nih. Tuta ei hang hmuna lai tak hi Manipur ramri chu ni a. Chanchin Ṭha Meiser hi Senvona lut phal a ni nawh ti ri hriet a ni charin, Manipur ramri taka hin Gospel Meiser chu inthut a ni a. Independent Memorial chu sakin ṭhalaihaiin ṭawngṭai ruolnaa meiser inhlan tharna nei a ni a. Ṭhuoituhaiin meiser chu kut ngeia chelin, mitthli le hi meiser hi inhlan a nih. Lalpan a fena lamtluong siem ṭha sien la tiin Chanchin Ṭha Meiser hi inhlan nawn a nih. Chul ram paw rei ruoi ei hmuhai hi Parvachawm ram chu ni a, hieng hmunhai hi sap tlangvalin mi lu la hnamhai laia Gospel Meiser a hung lutpuina hmun a ni a. Vawisun nia ṭhangtharhaiin thuomhnaw ṭha tak le kekawkhai le inhawi taka Gospel Meiser ei lo sit hi chu ei va hamṭha thlawt de. Chuongchun Parvachawm khaw hnawm tlung a ni chun Senvon District-a inthoka kohran palai hung intirin Bialtu Pastor, Pastor Lalvullien le Presbytery Vice Chairman Upa Lalthavel le Senvon Kohran Upa, Upa L Remsang le Parvachawm ṭhalai mipui, nunghak tlangval le naupanghaiin Parvachawma inthoka kilometer 1-a hla Gospel Meiser hi an lo hung tuok a. Tuta ei hmu ang hin mitthli le ṭhalaihaiin hi meiser hi an lo lawm a nih. Chanchin Ṭha meiserin lamlai an indangtir a, chu meiser chu Parvachawm khaw sung lak lut a ni hma chun tukhawmin an khel a thieng naw nih an ti nih. A va ropui de. Khaw sung lut a ni charin nu le pa le nunauhaiin khaw hnawma an lo hung tuokna inthok chun Chanchin Ṭha meiser chu sit ṭanin khaw sunga Hallelujah tia remin inpakin ṭhenkhatin ṭap rawl le hi meiser hi lawm lut a ni a. ICI biekin a ropui taka lawm a nih. Hallelujah! Lalpa inpakin um raw se. Hallelujah! Lalpa inpakin um raw se. Hallelujah! Hallelujah! Chanchin Ṭha meiser chu Tuivai District Presbytery aiawin Pastor Thangchawivelin ICI biekin a lak lut a, Upa Lalṭhavelin a lo dawngsawng a nih. KTP haiin KTP hlapui Lal iengkim thaw thei ti lunglut tak le inza taka sakin meiser hi lak lut a ni a. Zan khawvarin ṭhalaihaiin intan der loin inpakna hla sakin Pathien an chawimawi a. Khawvar zakin Lalpa an inpak a nih. A va ropui de. Parvachawm khuohaiin Manipur Chanchin Ṭha lutna dinga a kawtsuo sir hmasak tak an hang ni chu an lawm em em a. An lawm leiin mitthli tla hielin hi Gospel meiser hi an lawm a. Shillong kohranhai khawmin an lawmpui em em a, chuleiin an lawmpui zie entirna dingin ran meu thatin ruoi Parvachawm khuohai ta dingin an ṭhe pek a, ruoi ropui takin kil a nih. Ṭawngṭaina dawntu Lalpa Pathien chun a mihai ṭawngṭaina theinghil naw. Zan dar 11 a hung inri ṭan chun kona rawl mawi tak el a hung tlung ṭan ta a. Aizawla sap tlangval a um laia Senvon Lalpain, "Pu, nang ngei hung la, Chanchin Ṭha mi hung hril rawh," a ti nawk ang el khan Parvachawm zan dar 11 vel a hung tlung chun, Senvon khuoa chun Chanchin Ṭha Meiser chu lutpui dinga kona rawl a hung inri nawk ta a. Hallelujah, va ropui de aw. Chutaka zet chun lawm leia mitthli tlain ṭawngṭai ruolna lawmthu hrilna nei a ni a. Pathienin a mihai a theinghil ngai naw a. Suol chu nasa takin lo inkhang sien la khawm, Jordan tui khawm chu them charin a suktan pek a. Tuipui Senhai le Jordan tuihai suktantu Lalpa chun a mihai harsatna a sukkieng nawk pek a nih. Chuongchun Senvon pan dinga Chanchin Ṭha Meiser fepui a ni zet chun, tuipui lung intan zoa Israelhai a pui a nawia Kanan ram an pan ang el khan, ṭhalai chau ni ta lo, nu le pahaiin paikawng phurin an nau le tehai sip sunin a pui a nawiin Senvon chu pan a ni ta a. Mi a za telin lampuia malsawmna tam tak khawm dawng a nih. Ṭhenkhat ṭhalaihai lamtunga chauin sawlin tlu derhai sien la khawm, ka sawl ka kham khawm ti nuom loin harsa sa sain an fe a. Senvon khuo hi hlim le lawm takin zan tieng inthim lai velin lutpui a ni a. Harsatna hmun ding ang taka ngai chu Lalpan a mihai lungril a lo suktui a. Chuleiin chun Chanchin Ṭha Meiser chu a ropui thei ang taka lawm lutin Senvon khaw hnawma Arthakzawl an tina hmuna chun ropui takin an lo lawm lut a. Hang en ela hmu seng lo khawp roa tam mipui an lo pung khawm a. HYA ṭhuoitu, HSA ṭhuoitu, val upa le khawtlang ṭhuoitu le kohran ṭhuoituhaiin Chanchin Ṭha Meiser lawm lutna program hi an lo nei a nih. Senvon Village Authority Chairman kuta Chanchin Ṭha Meiser chu inhlan a ni a. Chutaka inthawka mipui tam tak inzuiin meiser inpe sawng peiin lam lien hraw a ni a. Lailakzawl tlung a ni char chun sap tlangvalin 1910 February ni 5-a Chanchin Ṭha a lo hrilna, Johan bung 3 chang 16 a lo tiemna hmun ngei chun Gospel Meiser a bawm sunga Holy Bible chu la suokin Upa Dr. H. L. Liensang, Vice Moderator chun Johan bung 3 chang 16 chu tiemin Reverend Dr. J. L. Songate, Executive Secretary-in lawmthu hril ṭawngṭaina a nei a. Lalpa Pathien sinthaw ropui tak an lang. Lalpan a mihai a hung kan a nih. Chutaka inthawk chun mipuihai insawm peiin Kawnzawl tlungpui a ni a. Chu hmuna chun tienlai Pharaoh bawihai chu Pathienin a ṭhuoi suok, a thilthawtheizie entirnan tuipui luong an chawltir a nih tiin Pathien inpakna hla sak a ni a. Chu zo chun Village Authority Chairman-in Senvon District Presbytery Chairman Reverend Thangchuoilo kuta meiser chu inhlan a ni a. Chutaka inthawkin Senvon ICI Sub Headquarter biekina Gospel Meiser chu lak lut a nih. Lalpan hi meiser hi hmangruo ropui taka hmanga biekina lut char chun Thlarau Thienghlim sinthaw hung tlung a, mi tam takin Thlarau pawlna an chang nghal a. Senvon District Presbytery an lo hmangna le inzawmin Pathien sinthaw ropui tak a tlung a. Chuongchun hi meiser hi January ni 30-a Churachandpur-a lutpui nawk dinga sie a nih. Awle, January ni 30 a hung inher suok meu chun Pathienin sin ropui tak a hung thaw a. Pearson hmun, Pu Vunga Playground, Lalpuithluai Foundation Sikul neitu Pu Vunga Playground-a mipui sing telin Gospel Meiser chu lo hang tuok a ni a. A tir tak chun mipui 2000, 3000 chau an ni awm de tia beisei zing laiin, ring phak loin Churachandpur khawpui sunga Lalpan sin a thaw a. Mipui sing chuong pungkhawmin field bit deu map khawpin mipui an fe khawm a, Lalpan a mihai lo dawl khawm a nih. Zing khaw puma inthoka chanchin ṭha meiser sit sawng tumin meiser danglam tak tak dam, cross lim dam le chi tum tum siemin hi ni hi hun an lo hmang a. Pearson Lalpain ama ram sunga hung lut ding chu a lo tuok a. Tuta ei hmu ang hin Pearson ram a hung lut mek a. Pearson Lalpa chun gospel meiser hi lo tuok a. Pu Thanchunga, Pearson Lalpa hi Reverend R. Dala gospel chanchin ṭha hrildarna a a bul tumtu, sap tlangvala ṭawng inlet dinga ama sina inthoka inpe hmasa tak nia ei lo hriet Reverend R. Dala tupa a la nih. Ama compound-a chun gospel meiser lawmlutna hun ser poimaw tak lo hmangin R. Dala lim chu lo siemin chanchin ṭha meiser lak sawngna ding hmun an lo buotsai a. Chanchin ṭha meiser hung sawmtu mipui 700 bawr velhai chu fak thei le dawn ding ropui tak hnienghnar takin an lo pek a nih. Hi meiser hi Senvon le Pearson inkarhai khawm khuo tam taka lo tuok a ni a. Lungthuliena ropui taka lo hmuok niin Parbunga lem chu riekpui a ni a. HSA General Assembly cum Gospel Centenary Celebration an lo neina hmuna khawm lak lut a nih. Parbung North ICI biekina zan khawvarin ṭhalaihaiin an khawvarpui a, inpakna hla an sak. Taithuo dam, Damdiai le Pherzawl-a hai khawm lo hmuokin, Tuilum zanga lem chun chu chu an Lalpain thingpui rawi meu siemin chanchin ṭha meiser chawituhai a lo tuok a nih. Tuta ei umna hmun hi ei hriet seng angin Pearson Lalpa compound a ni a. Hi gospel meiser Aizawl-a inthoka hunga Phuaibuang khawlien parva chawmhai hung pei kha ropui takin Senvon-a lutin lam intluonin kohran mipuihaiin an lo tuok a. Tuhin zantieng dar 5-a Pearson hmun Lalpa compound a hung lut ta a. Chuleiin chun Lalpa inpakin um sien la. Hi hi danglam tak a ni a, lut satlie ni naw a. Tuta a picture ei hmu ang hin Pearson Lalpa hi Reverend R.Z. Dala tupa a ni a. R.Z. Dala hi sap tlangvalhaiin hung ṭan hlim laia ṭawng inlettu dinga sawrkar mi inpe hmasa tak kha a ni a. Chuhai sung kuo chara chun tuhin gospel meiser hung lut nawk a ni a. Ama hi Reverend R.Z. Dala aiawha appreciation, recognition lawmman latu dinga a tupa Pearson Lalpa chu a nih. Tuhin Senvon-a inthoka chanchin ṭha meiser hung chawituhai Reverend Thangchuoilo, Presbytery Chairman a ni a. Ama hin meiser hieng laia mi Pearson hmuna mi hi depkaina nei a ta. Chu zo chun hi khawsung le lalhai le R. Dala thlahai ta dinga ṭawngṭai pekna neiin, Pearson hmun khu lai vunga playground-a insawn thlak a ni ding a nih. Le tuhin Mizoram Presbyterian hai inthoka meiser ei lak chu chu Senvon District-a lutin Senvon khuo inthoka hung peiin vawizan huna hin hi lai Pearson Lalpa, Reverend Pu R. Dala tuhai laia hi meiser hi Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka pek a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Le Pathien hnena ṭawngṭaina lo nei ang u. Kan Pathien engkim ti thei, min hmangaitu le min enkawl ṭhintu. Aw hnam zawng zawng le chi tin ṭawng tin hi van lalna vanga ṭahna Kalvari an dang chuong lo ve kan ti angin, Isua Krista thisen hlu avangin chi tin le hnam tin tan gospel chanchin ṭha nangman min pek avangin lawmawm kan ti a, lawmthu kan hril a che. Hallelujah! I thiltihtheihna kan chunga i lantir avangin lawmthu kan hril a che. Zaninah hian he lai hmunah hian Lalpa i fate kan beisei phak lo he meichher hi Lalpa, he lai Pearson Lalpa Pu Thanchhungan he lai hmuna lak luh a duhna kan ngaihtuahin ropui kan ti a. Amah aṭang hian malsawmna tam tak dawnna hnar ni thei se tih hi kan duh tak zet a ni. Chumi tur chuan kan hlan bawk e. Hei, Reverend RZ Dala, kan kohran tan po mi ṭangkai le mi ropui, Lalpa, ani po ral hiala a ruang te po Zakra dawr lai vel thlenga awm tawh a, kan hmuh avang hian ropui kan tia. Martar te thisen vawiin aṭang hian, vawiinah hian Lalpa, a la luang dar zel avangin lawmthu kan hrilh a che. A tu leh a fa ten chu pawh chu ngaina em emin vawiinah hian ani chhul hnu aṭangin Lalpa, beisei taka rawngbawlna hna thawk zel tura an inpek avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, i hmangaihna thiltihtheihna lantir zel turin kan ngen a che. Lalpa, hei a tu leh a fa te ṭhangthar lo la thleng zel tura pawh hei an pu rawngbawlna hi chhunzawm thei turin an chakna leh an thiltihtheihna nangman vensak ang che. Lalpa, i kut chakin taksa leh thlarauah malsawmna tam takin vur zel turin i Fapa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le, ka lawm e. Gospel te, Gospel Chanchin Ṭha, meichher hung chawituhai. Hi Gospel meichher Churachandpur hung lut ding vantieng khawvar an hang hmu el khawm chun mipui chu thil mak danglam tak, Isu hung ṭum ding lo lawm ding ni awm taka khekin an inchiu veng veng el a, mak em em a nih. Khek dan danglam takin an khek a nih. Chanchin Ṭha meichher kan lo lawm che. Mipuihai kha hun hnai panin a um la. Meivar, Chanchin Ṭha meivar hi a fe dan hrim hrim hi mipui an tuka meter 50 bawr vel hin a um zing. Mipui meichher hma amanih, meichher hnung lam amanih fe a thieng naw hrim hrim ding a nih. Secretary, Vice Moderator Upa Doctor Lalzakhum le Secretary Reverend Lalneikhum Hmar a kuoma tuhin Gospel meichher inhlanna an nei ding a nih. An inhnai taluo. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa inpakin um raw se. Manipur simthlang rama hung lut. Chu entirna meichher chu Aizawl tlanga inthoka lak suoka umin, Aizawl District-in Tuivai District-a pe sawngin, Tuivai District-in Senvon District-a pe sawngin, tuhin Senvon District-a inthokin Saikot District Presbytery Chairman le Secretary kuta Lalpa ropuina dingin kan inhlan a nih. Amen. Pathien ropui raw se. Hallelujah. Senvon Presbytery Secretary-a inthok Saikot District Secretary kuoma Gospel Torch a hung pek suok hi Pathien ropuina dingin Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hming chun ka lak lut a nih. Hi Gospel Chanchin Ṭha meichher hi Sawl inthima inṭhunghai el varna ding le. Amen. Chatuon hringna lampuia mi kawkhmua mi ṭhuoitu ni dingin Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hming chun ei inhlan a nih. Amen. Hi Gospel Torch hmangin ei rama chanchin ṭha, harna, hlimna le lawmna thara inpekna thar, ṭhangtharhai nuna pe suok dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Presbytery Vice Chairman-in hril nuom a neihai hril dingin hun ka pek a nih. Inthim hnuoia ṭhung eini mipuihai lai chun Pu Sawtlangvalin le a rawihaiin chanchin ṭha mei chu hung chawiin eini inthima ṭhunghai kuoma chun var a mi hung pek a, Pathien chu ropui raw se. Amen. Tuhin kum 100 ei tling ta, Pathien ropui raw se. Thil mak tak a hung tlung a. Mipui sing tel hin ieng chen am meiser inpek sawkna ding hin hun hmang ei ta ti ngaituona um leiin, an rang tienga meiser inpek sawng beiseina leiin pastor po po chu field lailunga fe khawmin meiser pe sawng dingin an buotsai a. Nisienlakhawm, chanchin ṭha meiser inpek sawng lai hin thil mak a hung tlung a nih. Gospel meiser chu Saikot District Presbytery Vice Chairman Upa Doctor Lalzakung le Secretary Reverend Lalneikhup Hmar, DS haiin an lak sawng a. Chu meiser inpek sawng chun Pathien sinthaw mak danglam a hung tlung a. Ieng chen rama meiser inpek sawngna ding hin hun hmang ei ta tia ngaituo ni laiin, chawp le chil sungin, minute tlawmte sung hin chanchin ṭha meiser chun a kang duk duk el a, rala inthoka lo thlirtuhai lem chun tuilung angin an hmu a, ṭhenkhatin meipuiin chap nasa tak chawp le chila a kang angin an hmu bawk a nih. Mipui sing telin meiser chu sitin lam hraw a ni a, Tipaimukh Road-a fepuiin, IB Road-a, Tidim Road-a, Rengkai Road-a fepui peiin, Rengkai ICI biekina ropui takin chanchin ṭha meiser hi lawm lut a nih. sam lo chho ta hai. Muolden tlang sunga lo chawl inla. Thangthar han gospel meiser hi chawiin, in sulhnung zui pei kan tih, Krista le a ram ta dingin. Thil mak tak chu nakie ta ei hril tak ang khan, hi zan hi thlalir zan a ni a. Ṭhenkhat hril dan a lem chun thlalir zan rau rau a khawm hi zan tak hin 100-a 15-in a lien bik a, 100-a 30-in a var bik a nih an ti a nih. Lalpan hi chanchin ṭha meiser hi a hrietpui ngei a nih ti a suklang chieng hle a nih. Chu khela chun hieng lawm lawma mipui sing telin pangin tawk deu thawa meiser an sit hin tu khawmin suk pal khawm an um naw a, inraw pal khawm an um bawk naw a. Motor ke pahni nei le ke pali nei hai insik rila an tlan khawma insuk pal khawm an um bawk naw a. Accident khawm an um bawk naw a. Lalpan a mihai a control a. Israelhaiin Jordan vadung an kan a, mi 600,000 chuong a control ang el khan Lalpan hi zanin mi sing telhai chu iengkhawm insuk hliem loin, taksa tieng pang chu kang si loin, lungril tieng pang suol chu kang hmangin meiser hi a hmang a, Thlarau Inthiengin a hung control a nih. Rengkai biekin tlung charin chanchin ṭha meiser chu awptu pastor, Pastor L. Neihmangin a lak sawng a. Ṭhalai pawlhaiin meiser mak danglam taka lo siemin raw chawkna an nei a. Chutaka chun mipui khek ri a nasa hle. Hi taka program hmang a ni zing lai hin ṭhenkhat chu police station tuol laia lam an la hraw zing bawk a. Video-in a cover seng naw a, a sunga mi tam tak inleng lo khawpa an um laiin a puo tieng panga khawm motor siena ding khawm um lo khawp rauin mipui an lo tam a. Ṭhenkhat lem chun Rengkai le Muolvaiphei inkara Tuiṭhapui leilak bula motor dam an zu sie hiel a nih. Chuong khawp chun hi zan hin mipui an tam a, Pathien sinthaw a tlung a, Thlarau Thienghlim sinthaw a tlung a nih. Ṭhalai pawlhaiin Krista ta dinga kohran thienghlimhai Gospel Centenary lawmin tiin inpakna hla sakin meiser sitin an lo awi a nih. Rengkai kohranhaiin chanchin ṭha meiser hung chawitu mi 700 bawr velhai chu ruoi an lo buotsai a, hi zan hin ruoi ropui tak an lo inkiltir a nih. Kohran thienghlimhai hming tina Krista chanchin ṭha puongdartu dinga palai kan nih. Krista ta dinga kohranhai hi Lalpa thil ropui mi thaw pek hi Gospel Centenary dan reng ro. Thlarau saltanghai sukna dal ni chu. A changin suksikna hmun kan chu. Pathien thu tiemin ngaithla ei ta, chu zoa chun Pathien kuoma lawmthu hrilna le hunhai hlanna, ṭawngṭaina hun hmangtu dingin Reverend Zothanglien ei ko ding a nih. Ei Pathien lunginsietna leiin, chungtienga inthokin nisa suokin mi hung sir a ta, inthim lai le thina hnimhai ṭhunghai en ding le thlamuongna lampuia ei kehai min pentir dingin. Ei Pathien lunginsietna leiin kum 1910 khan a lunginsietna mi hung sirin Pu Tlangval hmangin ei rama chanchin ṭha meivar insitin a um a, thina thim hnuoia ṭhunghai var ropui tak ei hmu ta leiin Lalpa chu inpakin um raw se. Chu var ropui tak el chun Eden thlan thim hnuoia ṭhunghai a mi hung thaw var ta. Tuhin suol le thina hne panin hringna vara Pathienin a mi ṭhuoi ta leiin Lalpa chu inpakin um raw se. Hallelujah! Thim thuneinahai chu hi chanchin ṭha meivar hin mi suk hmang pekin, mi raw hmang pekin, tuhin thlamuongna lampuia ei kehai ei pen a, ama chawimawi ding le ama ropuina dinga ei taksahai, ei hringna, ei hratnahai hmang thei dinga Pathienin a mi ṭhuoi leiin Lalpa chu inpakin um raw se. Var chu inthim lai hung var a, inthimin chu chu a dal hne naw. Pathien var, a Naupa Isu Krista in hung chawiin, chu var chun thimpui hnuoia ṭhung lai a mi hung vel a, a mi hung el var ta. Chu var chu suol thilthawtheina inthimin a dang hne naw. Tuhin hringna var ei leng ta. Lalpa chu inpakin um raw se. Ei hunhai Pathien kuoma inhlanna le lawmthu hrilna ṭawngṭaina nei dingin Reverend Zothanglien ei ko ni raw se. Pathien hmaa ṭawngṭai lo ku nei ti. Lalpa kan Pathien chungnung tak mi hmangaitu, i ṭhatna zar kan zo a, vawizan hun lawmum le ropui tak i min hmutir leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Chanchin ṭha thilthawtheina zara meiser, Thlarau Thienghlim sinthawna symbol ropui tak Aizawla inthoka laka um, Manipur Senpona lak lutin a um a, vawizan hin Churachandpur phaia Lalpa, chu chanchin ṭha entirna symbol meiser chu vawizan hin hi lai hmuna hin kan bula ṭhuoitlunga um ta leiin lawmthu kan hril che. Elija maicham kangfaitu meiser Thlarau Thienghlim khan kan ram mi tin reng hi Lalpa mi kangfai sien la ti kan nuom a nih. Kan khuohai, kan ram, kan insung tinhai khawm hi meiser thilthawtheina hin kan rengin mi kangfai ta. I Thlarau Thienghlimin hringna thar vara Lalpa i rawngbawl thei dingin hratna tharin i kohranhai mi thuom ding kan ngen che a nih. Vawizan hun ṭha le hun lawmum i mi pek hi ropui kan ti. Keini chun kan inpak zo naw che a, Lalpa, nang le nang i hung inchawimawi leiin lawmthu kan hril che. Chanchin ṭha zara i nauhai hi Lalpa, zui loin hma tieng ar deu deua i rawngbawl thei dingin nangin mi ṭhuoi ding kan ngen che. Kan kohran tinhai, kan insung le mimal tinhai khawm chanchin ṭha thilthawtheina meivarin mi kangfai sien la. I rawngbawla hringna thara pek suok thei dingin kum 2010-a inthokin Lalpa, ropui takin hi rama hin chanchin ṭha i sukdar pei ding kan ngen che a nih. Ropuina popo kan inhlan che. Kan hma tieng program hai khawm nangin mi hmangpui dingin i hming ropuina ding le hlim le lawm taka hi hun hi hmang thei dinga mi sukbuoi theitu popo laka mi hum dingin i lunginsietna ṭhangpuina Lalpa Isu hmingin kan ti che. Amen. Vawizan hin ieng chen am hun ei hmang ding ei hriet naw a, Pathien mi ṭhuoi dan ang peiin ei hmang ding a nih. Reverend H.P. Runremthang, Pathien malsawmna changa hun la dingin ei ko ni raw se. Chanchin Ṭha chu kan zahpui si naw a. Chu khawma awihai po ta dinga sandamna dinga Pathien thilthawtheina a ni si a. A phutin Juda mi ta dingin, chun Greek mihai ta ding khawmin a hung nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. A phutin gospel hi Juda mi ta ding a na. Chu hnunga Greek mihai ta ding khawmin a hung nih hang ti tak el hin a mi sun khawp el a. Judahai ta dingin amiruokchu Israel ten hnawl an pai hnu kha, Vanlalreng Ropielral lunghlu ka chhar ta, a ti a. Annin hnawl an paina leiin einihai Greek haiin, Gentile kohranhaiin vangneina ei chang a, ei ta dingin a hung tlung an ta. Sap tlangval ei hriet a. Gospel hi hieng hin a hung tla tup a ni naw a, vawi le khatin. A hung tla tupa chu ei ta ding chun a kar a hla hla el a nih a. Amiruokchu sap tlangval Jerusalem khaw kawla Kristan a na Bethlehem le Calvary a hung ner thlengin chuong po po chun gospel a hung intlun a. Jerusalem-a ei ta ding chun a hla em em a. Sap rama inthoka mi hung phur lut pektu dingin sap tlangval a hung a. Chu khawm chu eini direct el ni loin Mizoram kohranhai fe thlengin a hung nawk pei a. Ei rama hin Lalpan gospel a mi hung pek vang vang a, kum 100 liem ta mi lo pek ta, tuhin suk tharin a um nawk an ta. Chu chanchin ṭha chu eini khawmin ei lo hmu ta a. Hi gospel meiser buotsai a nina san tak hi, kohranhaiin an buotsaina san chu ieng dang le naw. Ṭhangtharhai khawmin gospel hi khawlai inthoka ei hmu ti inla, Lalpa inthokin ti el ei ti, an dik a nih. Tu mana gospel hung phurtu hi sap tlangval a nih ti khawm kha a hre naw khawm ei tam ta. Ṭhenkhat chun enthlatuhai ang mei mei dam khawmin ei ngai ta. Amiruokchu a ni naw a, chanchin ṭha po po a laibu hlu tak el Johan bung 3 chang 16 chu hung chang chu hung chawiin, sap rama inthoka hungin, mihai fe naw rawh an ti khawma dang hne lo chuong lo. Annawleh sponsor tu ding a nei leia hung khawm ni lo. Ama chun chanchin ṭha hril rawh mi tir, tia mi tirtu khan mi sponsor el a tih, tiin Mizoram a hung lut a. Chanchin ṭha mi hung hril rawh tituhai ka hril hman phawt chun ka hringna hi ieng ding khawmin ka thlak hla nawh. Ti tawpa hung a ni tam tak rinumna tinreng tuok a. Khawlien dam, Phuibung aw, Parvachawm dam, Senvon dam hung tlungin gospel a hung intlun a na, chanchin ṭha hmu hlu hlak el kha sap rama inthoka hung puiin, sienla eini chun ei fe thei ta nawh. Hi chanchin ṭha hi inrem takin Mizoram kohran fe thlengin, ke ngeiin kar khat thangin gospel a hung phur lut a nih ti hi ṭhangthar lai khawm puong tarin um sienla ti dam a ngaituo kohranin. Theilung par ei lo ang mei mei lo an nawh, a harsa a nih. Kristan a hung phurna ei hmu phak naw khawma sap tlangval le mi hlui po poin rinum tinreng tuorin ke lawngin gospel an invakvaipui a, an hringna an chan a. Chuong chun chanchin ṭha hi an lo invakpui vaipui ti ṭhangthar lai hriet um sienla. Mihring an ral kum te nen a hmangaih erawh a ngai fo, chatuan a dang chuong ngai lo. Eini chu ei ral a, ṭhuoituhai an ral a, hranghluihai po po an ral a. Hranghlui chau naw, vawisun ni chen ei rawngbawlpuihai chenin an ral a. Chu Pathien ringumzie chu 1910-a gospel meiser kha tuhin a hung thar nawk an ta ti hi ei rama puong ei nuom bawk a nih. Chu khela chun ei ram ei ni mana ei buoipui Nazareth Isua fe nawk an ta ti suklang ei nuom a nih. Chuleiin chun vawizana gospel meiser si ta um kha. Hallelujah, Lalpa inpakin um raw se. Kha ang kha tu. February ni 4 zan a hung tlung chun Chanchin Ṭha meiser chu kum 1910-a Chanchin Ṭha hung intluntu ngei sap tlangval Watkin R. Roberts, a tupa David Roberts-in Chanchin Ṭha meiser chu la sawngin Gospel Centenary Hall chu a lutpui a. Reverend D. Rulngul, Moderator, Reverend Dr. J. L. Songate, Executive Secretary le Saikot District Presbytery Chairman le Secretary haiin an zui a. Centenary Celebration Hall-a Chanchin Ṭha meiser chu lutpuiin, chu Chanchin Ṭha lo dawngsawngtu chu tam tak an um a nih ti suklangna dingin field le district 19 haia Chanchin Ṭha meiser chu inpe sawng peiin le hnam dang dang hai khawma hi gospel meiser hi hung la sawng peiin ropui takin Centenary Celebration Hall-a Chanchin Ṭha meiser hi lak lut a nih. Please come and explain about this book and tell me about your God. Pu, hi hmuna hin hung la, hi lekhabu chanchin mi hung hril la, i Pathien chanchin khawm mi hung hrilin, lekha inchuk dan ding hai khawm mi hung hril dingin kan ngen che a nih. Sir, please come and tell me about this book and tell me about your God so that we can know who is the real God. Him thim hnuoia i um laiin, suol hnuoia i um laiin, W. R. Roberts Bethlen Lalpan Senvon-a gospel meiser a hung sit pek inentirna ei thaw a nih. Chu gospel meiser chun ei ram hung en varin, vawisunin varnauhai niin Pathien nauhai inbuk ei um ta. Lalpa inpakin um raw se. Hallelujah. 1910-in W. R. Roberts chun Manipur simthlang ram chu sawn naw te sungin chakpuiin meikang ang elin a hung el var ta. Chu meiser fe pei chun Manipur simthlang vel chau khawm ni loin Assam rama dam, Tripura rama dam, Myanmar tieng dam, Arunachal dam, Bhutan ram dam, India hmar tieng pang chenin a lo indar ta. Ka inthima i um laiin ei rama var indik tak a Naupa Krista ta hung sit var pek ta leiin Lalpa inpakin um raw se. Amen. Lalpan ropuina chang sien la. Lalpa inpakin um raw se. Ei rama var hung tlungtirtu Lalpa kuoma hallelujah. Hallelujah. Lalpa inpakin um raw se. Hallelujah. 1000 voice hai inpak la, la ti deng ko raw se. Hallelujah. Chanchin Ṭha inentirna meiser Aizawl a inthoka hung chu mi tum tum, hnam tum tum, kohran tum tum haiin an lo insit sawng hlak a. Vawizan khawm hin Khuongnung Area Gospel Centenary Committee aiawin ei gospel meiser hi insit an nuom ve leiin, chu chu insitna hun chu nei dingin B. Chinzalam an chairman ei ko ni raw se. Hallelujah, gospel chu indar lien pei raw se. Maichama mei chu a thi ding a ni naw.